Halo, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kembali lagi bersama kamoe, yaitu lôn Obeng GTA, ada Bodak GTA, Rago GTA. Oke, pada uroe nyoe lôn na trok peusan daripada salah sidroe adék geutanyoe, na geu-WA lôn geutanyoe, "Bang, peue pendapat Bang tentang virus corona dan bagaimana cara menghindari lah?" Dan geutanyoe cit kiban pendapat lôn tentang pendapat han jeuet jak masjid. Oke. Jinoe guys, akan tajaweueb satu persatu pertanyaan daripada adék geutanyoe Cut Rizka. Oke, yang pertama mengenai tentang apa itu virus corona, ya. Virus corona memang kon saboh hal yang bisa tajelaskan. Karena kenapa? Kamoe kon ilmiah. Jadi kamoe hana paham tentang virus corona. Yang inti jih, virus corona nyoe na tercantum dalam Al-Quran. Jadi tidak bisa kita remehkan. Jadi bèk menganggap virus corona nyoe, alah, kamoe awak Aceh, penyakit kamoe ceumeuka, kon corona. Bèk na bahasa, kenapa kon? Virus corona na lam Al-Quran. Cuman, an uroe nyoe gohlom trok lam daerah nyoe, alhamdulillah, syukur kepada Allah. Arti jih Allah mantong geusayang geutanyoe, mantong geupeujôh geutanyoe daripada virus yang demikian. Jadi tasadari keuneuk bersyukur. Jadi bèk mengolok-ngolok. Bèk mengolok-ngolok, bèk peugah, "Kamoe awak Aceh, penyakit kamoe ceumeuka." Nah, kan? Macam-macam lah kan. Jadi nyan mengolok-ngolok, ejek-ejek. Memang virus corona hana trok lom keunoe, tapi tameulakèe cit bèk. Cit bèk. Nyan mengenai tentang virus corona. Oleh nyan, mengenai tentang aturan pemerintah, aturan pemerintah nyang adék tanyong nyoe, dari sekarang. Jadi, mengenai dengan aturan pemerintah, mungkin kiban lôn peugah, mengenai mungkin dengan syarat harus wajib pakai masker. Wajib pakai masker nyoe, meunyoe menurut lôn, nyan saboh hal yang positif, positif. Memang daerah Aceh, daerah tanyoe keunoe mungkin hana virus corona, tapi dengan pengadaan syarat wajib pakai masker, ketahuilah. Nah, nyoe payah peugah. Pakai masker nyoe kon mesti karena virus corona mantong. Dengan geutanyoe pakai masker, kadang di saat teubiet tanyoe bisa terhindar dari virus flu, batuk, dan lain-lain. Inti jih, kon meucit corona. Abéh. Inti jih, walaupun nyan aturan pemerintah, tujuan jih keu corona, inti jih di saat geutanyoe patuh aturan pemerintah nyang nyan, na manfaat jih. Memang mungkin nan hana corona, tapi na virus nyang laén. Deungon na tapakai masker, na manfaat jih. Maknanya mengenai tentang cuci tangan. Ya, diwajibkan mencuci tangan, kan? Jadi, cuci tangan nyoe cit gèt, hai gleh, cuma han gèt mah. Cit peugah bukon gèt nyang ada kok, makin kaya tagah makin gleh, kon bèk gèt. Ha. Jadi, bèk anggap nyoe di saat oma lôn, lôn han ék kunyan sabab pemerintah yue. Adak kon yue pemerintah, cuci tangan nyoe gèt, gleh, bersih. Jadi Allah galak ureueng gleh. Nyan, keunan tadong, meunyoe tanyoe memang batat. Nyan mengenai tentang di rumah aja. Iya. Jadi mengenai tentang di rumah aja, ya, bijak tahu. Ya, bijak tahu. Nah, ureueng peugah, memang positif ureueng peugah, kiban peugah. Mam, nyoe hana tajak sahoe peue tapajoh. Beutôi. Ya, beutôi. Nyoe hana tajak sahoe peue tapajoh. Nyoe hana bantèh. Hana buat bantèh, ha. Peue peugawai kan, lah. Nyoe peugawai, oke lah, na gaji kali keuban. Tacok pèng dong, teubiet beulanja dong, hana. Tapi, kiban nyoe tanyoe, tanyoe nyoe ureueng nyang hana. Tanyoe nyoe petani, maksud jih. Ya. Jadi, cara menangani jih kiban? Jeuet jak keureuja, tapi carilah lokasi pekerjaan yang jauh daripada keramaian. Ya. Nyan tabok meusti jih lagèe tanyoe lam gampông. Peue tabeungèh mata aturan di rumah aja. Hai pi teubiet bak teumpat ramé. Tanyoe lam gampông rata-rata kon buet tanyoe kon am-am tapeugah. Jangan ganggu lôn dua nyan. Ti geutak, kon sawét. Jadi hana meurusan ngon ureueng ramé. Peue salah majak jih? Cuman, tetap patuhi aturan, toh masker, cuci tangan, tahindari dari kekotoran, masih jaga kebersihan lingka rumoh. Saboh gèt. Ya. Ana ro. Ante. Na lôn peuduek, sampul-sampul, maksudnya contoh-contoh cara nyoe nanti bak ujong video lôn peuduek nyoe. Apabila hana habéh neubaca karena terlalu cepat video nyoe, neu-screenshot. Nyan na lom tentang larangan jak masjid. Larangan jak masjid. Tentang larangan jak masjid. Nyan lôn hana dukung, hana dukung. Nyan bijang je, hana dukung. Hana dukung, hana dukung. Tak jak. Tak jak, jak masjid. Walaupun hana jak masjid, mah ni dak jak masjid. Nyan beungèh, beungèh, beungèh. Walaupun pot-pot masjid je. Masjid je. Nyoe blah dek, awai poh, awai theun. Ha, bèk jih, bèk kamoe, kamoe na. Bèk, bèk kudu-kudu ai teupeu. Jadi, nyoe larangan jak masjid nyan salah, pakon? Beutôi lagèe pendapat ulama, karena pakon? Ipin, ipin. Ipin. Uroe nyoe, apabila geutanyoe tapatuhi larangan jak masjid, arti tapeukosong. Ipin, ipin. Ka teungoh lé. Udah tega aja. Uroe nyoe, apabila geutanyoe, uroe nyoe. Apa nyoe, nyoe gengkem, cuman serius, boh. Serius, boh. Uroe nyoe, apabila geutanyoe tapatéh aturan hanjeuet jak masjid, tapeukosong masjid, deungon tapeukosong masjid nyan, saboh hal nyang leubeh bahaya lom daripada virus corona. Nyan, nyan meunurot lôn. Kamoe nyan ni, ha, deungoe nyan peugah nyan, nyan, nyan. Ha, nyan beutôi. Nyan beutôi. Nyoe peugah, hai bijak masjid jangan ka beutôi. Ha, deungoe. Nanti peugah nyoe hana jok péng corona, hana jak masjid, hana peue. Nyoe jak masjid, hana jok péng corona, hana peue. Hana peue. Kamoe gaya. Ha, hana peue. Kamoe gaya. Nanti, nah. Kamoe teutap jak masjid. Nyoe teutap jak masjid. Kamoe jak masjid. Kamoe jak masjid leupah rot. Ha, nyan. Awak teuh. Jadi, tipe teuh mengenai tentang peue ngon sekarang tu jak masjid keuneuk deungoe. Cara menanggapi, ya. Oh, cara menanggapi nyan. Cara menghadapi virus corona nyang keunan aturan pemerintah nyoe. Sebetulnya nyang dipeugah pemerintah nyoe gét, ada baik jih. Oh, hana manfaat bak virus corona, na manfaat jih ho-ho laén. Arti jih gét patéh na kebaikan teumpat keudroe. Ya. Jadi nyan saran dari lôn. Peue-peue na kamoe konsul balek tentang peue. Nyoe lôn peugah nyoe kon melalui nyan lôn keudroe, tapi lôn pelajari setelah na pesan dari Dek Cut Deska, nyoe lôn na lôn konsul dengan syedara lôn nyang na di Puskesmas, yaitu Agus Effendi, dan geuyue peugah konten, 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 geuyue peugah konten. Konten, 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 hai, alah. Geuyue peugah konten nyang lagèe nyoe. Jadi kamoe peugah. Nyang tang meunyoe na salah mungkin teuk bak kamoe peugah aturan-aturan, nyan kamoe pih na dek geuyue, cit geuyue, ha, kamoe peugah. Jadi nyoe salah kon lagèe nyan deh. Tanyong lom babah doktor nan deh, babah awak dinas nan. Pat, oh, nyoe gula ni mah, mah. Nan tu doa beda ya gula. Peuet tiga nama. Bagus. Mula. Mula, na doa. Nyan mantong. Lebih kurang kamoe lakèe meu'ah, kamoe si. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam bid'ah. Di rumoh meubèk tajak-jak saho, beuna tapatéh bèk tabantah wahé adoe. Nyan corona hana ubat dalam nanggroe, leubeh gét tahindar daripada teulah dudoe. Tapakèk masker 'oh tateubiet wahé adoe, jaroe rhah beurajin watèe tajak deungon tawoe. Meunyoe tajak jiôh beutapakèk sarong jaroe, 'oh watèe salaman hana bimbang até keudroe. Jak keu su, jak keureuja nyan silakan hana salah, tapi hai syedara cari aman leubeh jeulaih. Meuhan takeureuja peue tapajoh hana bantah, karena nyoe bantuan sapeue pita lam daerah. Di rumoh.